Pour allumer votre frigo et avoir des produits frais tout au long de votre voyage, je vous invite à appuyer quelques secondes sur le bouton central. Vous allez voir le petit logo qui s'affiche, qui vous informe que le frigo est en route. On va dire que là, vous voyez le niveau de graduation. Quand vous êtes à 3, vous avez déjà des produits très frais. Évitez d'aller peut-être au-dessus pour vous retrouver avec des produits congelés. Maintenant, si vous souhaitez quand même modifier la température du frigo, vous réappuyez plusieurs fois jusqu'à avoir ce petit symbole-ci. Une fois que vous avez ce symbole-ci, si vous souhaitez augmenter, vous tournez la molette vers la droite. Si vous souhaitez baisser la température, vous tournez la molette vers la gauche et vous réappuyez, ce qui va fixer la température. Même si votre console centrale est éteinte, sachez que votre frigo est autonome et reste allumé tout le temps. Maintenant, si vous souhaitez l'éteindre, vous réappuyez sur le bouton central. Pareil, vous restez quelques secondes et vous allez entendre le petit clic qui vous informe que le frigo est éteint.